Je ferme un livre illustré sur la Grèce antique, puis mes perceptions se ferment très lentement. Je sombre dans le sommeil inexorablement, pour explorer un rêve profond du fond des âges, comme sur un navire qui s'éloigne de la plage. Et l'imaginaire peut ranimer enfin les muses et les sirènes aux chants lointains qui inondent mon inconscient comme un jardin, plein du parfum des fleurs dans l'été clair sans fin de la Grèce antique, maîtresse du destin, qui nous oriente comme dans un musée dans le vertige infini de ses idées, dont les aspects représentés dans mon esprit agrandissent toutes les perspectives de ma vie. J'explore un rêve profond du fond des âges, comme sur un navire qui s'éloigne d'une plage. J'explore ces sanctuaires et ces palais brillants, tout en calcaire, en grès ou en marbre blanc, ces vastes villes et ces villages étincelants, aux ruelles étroites et claires dans l'entourage des logis blancs, entassés et sans âge, aux terrasses luisantes sous les grands orages, ou sous les cieux pleins de soleil sans nuages. J'explore ce rêve profond du fond des âges, comme sur un navire très éloigné de la plage, et les sensations de son passé que j'éprouve, traduit dans le langage mythique m'ouvre, le portail des perceptions universelles, où la cohésion de l'esprit ruisselle, du haut des pensées d'Apollon rationnel, comme les parures vertes d'un parc où tout est parallèle, au-dessus des délires de Dionysos en grand, comme des jungles secouées dans les ouragans. J'explore ce rêve profond du fond des âges, comme sur un navire très éloigné de la plage. Je marche près de la brillante ville d'Athènes antique, vers un sanctuaire en marbre blanc de l'Attique, au bord de l'Attique, aux murs gravés de préceptes que j'intercepte et que j'intègre dans la structure des grands concepts, et des valeurs éthiques illustrées par les conteurs qui développent mon humanité comme des sculpteurs. J'explore ce rêve profond du fond des âges, comme sur un navire très éloigné de la plage. J'explore vraiment ce rêve profond du fond des âges, comme un navire très éloigné de la plage, comme Héraclès qui atteint le bord du monde, comme Orphée tout au fond de l'ombre qui l'inonde, comme Thésée tout au bout du labyrinthe, comme Sisyphe gravissant le mont qui l'éreinte, comme Hippolyte longeant la mer de Corinthe, comme Jason parti conquérir la toison d'or, comme Pythagore qui déchiffre le nombre d'or, comme Icare enfoncé dans les nuages, comme Achille dépassé par la rage, comme Narcisse absorbé par son image, comme Persée dans l'antre de Méduse figée, comme Prométhée qui prend le feu dans les nuées, comme Ulysse aux confins des mers bleutées, comme Oedipe qui chemine dans la destinée. J'explore ce rêve profond du fond des âges, comme sur un navire très éloigné de la plage. Et dans ce mirage trop réel qui m'engendre, je ne fais qu'inconsciemment redescendre, comme l'oiseau phénix qui renaît toujours de ses cendres, jusqu'à ce que tout mystère sur mon humanité soit dévoilé tout au bout de mon odyssée, comme les phrases obscures du Sphinx enfin devinées dans la Grèce antique et ses profondes idées. J'explore ce rêve profond du fond des âges, comme sur un navire très éloigné de la plage. Et je m'éveille dans la concrète réalité, où j'ouvre de nouveau le livre illustré sur la Grèce antique, dans ses concepts très lointains, qui sont vraiment brillants comme le soleil du matin, qui sont véritablement solides comme de l'airain, qui sont réellement profonds comme des ravins, et qui progressent jusqu'à l'enracinement, comme un cheval de Troie dans mon inconscient, et comme sur un navire échoué sur la plage, demeure en moi ce rêve profond du fond des âges. Merci.